Hello friends, Dipor kaham jo tonono hai lamsogo norongno tinini ani dipo jorani chikon sa vlogo bahai tongbai dolo kaham kwrwngde tongbai kha khayo norongno jotono jani jani nokong gistino tui dulunai kaham kwrwngno tongbai na hininai tai angbo ani nokong gistino tui dulunai bwsa bwtuino bwsai bwsano kaham kwrwngno tongjao ni hingakhe norongno ang kaisa manui phone mai dolok norong nai tongdi ikyo obono ani tinini special day ani tini markheno live maisano naimani bagai moina haka oro moya bai sejana blai sakhai papor lepsa sogaina hamano lo piyas kawaji tai kakai kisa naharka tabung malo khino angkisa khurmaina hamano lo maisa siwano dolo mai khusuka phungo sajagya waisano di process hatare rok sogoi akuine maisa wo hingkiba markheno mai khui tongsuka ta angba chakhi musungmani thoksuka tililu khaisi masai ma tongsiwo mai khulmani joraba waisano mai thokmani ang tini paporno sogoi se nahasiwo sabo lijat paporno sogai thokjak dolo angle lijat paporno sogoi naharkeno thokjago thogrine shermani hingkake bono ang thoso thokjagya gulmoric bahai motom ungui tongo sogoi naharkangke bono maicai tongtika o khuijagine maicai mani bo naithogi angma se sitrama khe asogoine sejung no chai tongtika tai nogo ke bo kuri jaba tam khlainai jotono jani ja deuti bwsa okora khe bo college thangka bwsa kusuka bo school thangka bin babu bin deuti thangka hingke ba ang saijung nogo tai tamo khlai tongnai ba dolo maisa marok phone norok bo share khai tongo nangni khlaijamani kisa je ani video no nai tongnai rok sajagbo like kaisa like khlai di dolo tai bad baki nongni isa abla ani siya ini khare bolayo maisa mani ang belai berekna khamo ang hute tolo ini turane yade ko फिर से मैंने ताजा किया है अपनी संगा की स्ट्रेस को चुनाव तंत्रो बाशने का वाली लोग ठंडा है खाली बुलाई का माइसा नहीं है वो ताई आपने का देवा को सोलो ने अब इस साइड में जो है ini yang थोड़ी बुलाई का माइसा बाल का साइड में ini सब सब ya ani o buai khali 8 bosor kha 8 bosor choli tongo ani bukra no wai ro tabo wai kisa sakara na sino gai bangla pati chawde ya sasi mangsa angkai serani bukhang ke sasi sai loiba sasi manglo sajago bangla ke bosai mande ya ang bin logi sasi sawino loinka bangla hangka khopto khomni rok sai mana hangka puslai raja go sai mai le yango loi kuri khini bage tau mai se pemeni koi khopto sagara na dolok norok bai poi jamani na hai share khini nai tong ni ro